Estamos live. Hello, toda a gente. No bata bem, no bata bem. Nosso convidado, né? Com aquilo que não tem que fazer, convida nosso convidado. Hello, Bruno! Como é que está? Quem é mais que está ali? Quem é mais que está ali? Hello, Mr. Irish. É próprio mim. Hello. Está mera janela, não é? Eu sou um pote de planta, louco janela. Pote de planta. Yes. Como é que você está? Tudo está direto. E bom. Também, dia de hoje, bem direto, preparado para amanhã? Yeah, yeah. Por acaso, bem direto. Hoje, corre direto. Até ainda, está campeão. Não te espera, mas depois de live está saindo melhor. Que bom, é aquele aqui no E tá creme, para tudo alguém sair de nosso live animado e mais inspirado. Uhum. Ok, então, no salico espetacular, um dos melhores ilustradores de Cabo Verde, Mr. Excelentíssimo Aires Melo, uma pessoa que tem txeu experiência, txeu bagagem e uns mãos muito criativas. E txeu pessoa que sabe, para além de ilustração, ele é também um artista mural, ele tem uns muros lindíssimos. Uhum. Então, Aires, não gostava pouco, de mais falar conosco. Aham. Então, gostava de Pouco falar mais uma coisinha de bo percurso artístico, como é que bo começa, fazer que te motivou hasta ainda nessa jornada. Primeiro, Yeah. como é que bo começa? Sim, começa, acho que começa, acima de tudo, o artista ou ilustrador tá começa e tá desenha desde pequenote, sempre com o lápis na mão, sempre com aquela vontade de desenha, tudo coisa que tá hoje, principalmente desenhos para cópia de aqueles de livrinhos de, de Mônica, de Tio Patinhas, de aqueles bonecos, né? Desanimados também, tio desanimados. E pessoas também. E, mas, pronto, desde pequenote sempre em desenho. E hum, continuo a desenhar na escola primária, no liceu, sempre em faz. Então, o primeiro livro que eu fiz e a primeira ilustração oficial, né, que ela pode se chamar, pode se chamar oficial, uma história de Lobo Chibinho, Ah, desde nice! sim, fazer para o Instituto Nacional de Investigação Cultural, acho, na altura. Aham. Foi Que ela foi isso na que mesmo ano? pequenote. Só como eu se já costuma tive aquele livro lá na Foi mão. antes de 2000, Antes de fazer aquela. 2000? Sim, na 90, fazer na 99, eu saí na, na 2000, 2001. Ok. Sabe que não há fazer ilustração, nunca tinha feito, Aham. foi o primeiro que fiz para ali para Cabo Verde, Aham. primeiro de tudo. Uh, sempre teve interesse na fazer banda desenhada, ilustração, sempre um curto que esses personagens, sempre um curto de autores também. Uhum. Mas no início sempre pessoas to, to começa aquela atração para desenho também de personagem, mas depois você começa a apreciar autores, que é alguém que te cria esses personagens. Uhum. E foi isso também que acontece. Na liceu já já tá, uh, sentia vontade de trabalhar, Uhum. hoje eu trabalho de, de artistas, né? Uhum. Ilustradores, mais, mais ilustradores. Ok, muito bom. Você tem alguns ah, artistas, outros artistas, ilustradores, sim, que inspirou ou que ajudou o na boa caminhada, que eu gostaria de falar desse? Tipo, algumas Sim, então, tem um inspirações. sim. artista, pode ser artista internacional como nacional também. Uhum. Tem, tem sempre referências, eh, tanto nacional como internacional. Mas internacional, mas eh, nacional também, como este, está mais próximo, é sempre bom ter uma referência que está próximo dele, que você pode perguntar, né? Você pode dar, dar eh, dicas, ajudou Uhum. e. akonselhou. Ami na, na Cabo Verde, N teve Zé Maria Barreto, que já falece, faleceu ano passado. Mister Barreto, saudoso. Acho que ele que foi, aí ele também foi um, um grande pessoa para mim. Um começo até, por acaso ele foi um dos primeiros alguém que ensinou a desenhar no Palácio da Cultura. Grande. Ótimo. Yeah. Então pronto, ele passa várias gerações de, yeah. de artista. Senhor Barreto. Aí ele, tem, tem um cavalete ali na casa, tem um cavalete ali na casa que ele que, que oferece a ele. Aí tem, um, tem uns X pinturas, tem uns X e desenhos na casa, que aquele papel Canson foi ele que dá, e aqueles desenhos que Ah, é? tem lá, ele que faz a maior parte da explicação, como é que para fazer aquele desenho. Então, pronto, tá bom, então fica com mais material de céu que de mim, que mim. Não, eu vou ter cavalete, mas a mim tem papel que tá racha. Papel com desenhos de céu, né? É. Outro que leva. É, eu sei. Mas pronto, eu tenho ele como referência primeiro. Tem Mito também, Mito Elias. Mito Elias, Ah. é outro pintor também. Ele foi o primeiro que da, da tipo workshop, mesmo na Palácio Cultura, antes de ser Palácio Cultura, muito antes de ser Palácio Cultura. Lá eu encontrava, acho que, nunca sabe, que Éder Xavier teve naquele, naquele encontro na workshop, nós era tudo menino de 9, 10 anos. Acho que Bizi também estava lá também. Hum. Tinha mais matas também, tinha mais matas, nunca se lembra. Edi Cardoso, uhum. também que é designer, mas esteve lá também, pressão. E outros matas também. De fora aqueles lá, aqueles mais grandes, aqueles uh, referência mais grande, tem a seguir também Leno Barbosa, yeah, quinta grande Leno. Apareceu também. Uh, quem é mais? Eu nunca te esqueci ninguém para se queixar comigo. Teve, teve mais. Tutu com César Silva, de PC Arte, Mário Tavares, que as leis foi em referência, mas em termos profissional, que, pronto, que intervém muito no aprendizado, mas aprendizado em termos de, de desenho, né? Fundamentos de desenho. Mas eles intervêm, tipo, dão conselho em nível de trabalho, uhum. o que tu fazes, o que uh, apresenta trabalho, ajudando também a arranjar trabalho, que esse, esse lado lá. Nice. Na, também, mais novo, tem Malik, que foi minha colega de grupo, de escola também, que é um excelente ilustrador, ele está desenho, ele tá fazendo concept arts de personagem, design de personagem para jogos também, na França. Nice. Tem Roger, Roger de São Vicente, show, show. Os mais novos, a mais novo também tem, tem influência. Gosto de esteve a fala com o Yannick, Yannick Oliveira, um Oh, jovem também que está ele. que tá, ele está interessado na faz na faz banda desenhar, ele está fazendo seu Yeah. estudo, ele está Yeah. para ele está fazendo seu a estrutura seu, está fazendo seu fundamentos básicos de desenho que que é seu importante para para o progredir, né? Para profissionaliza, para progredir, para saber resolver certas questões ao que está dizendo. Exato. E tem Egimil Mendes, Egimil Mendes, que é um artista, nunca encontro com ele, mas só esse trabalho, que é fenomenal, que ele é, ele é melhor de artista de banda desenhada Cabo Verde, e é Uau! um ótimo. Acho que nunca conheci, vou Ele é ter que mandar ele também para o ar. Acho que nunca sei de quem é. Yeah, Só que please, gajo é um manda. pouco desse está ali não gosta, né? Mas ele é excelente, Bom, então se excelente. está ali, Admir, Kufla? Admir, Egnil Mendes, Egnil, Egnil, Egnil. Egnil Mendes, Aires e Bufão, nos conecta. E em querer também Você dar um olá para tem pessoas Instagram? que. Acho que tem Instagram, por isso. Ai, ok. Bom, queria dar um olá para pessoas que estão ali. Arildo Melo, hello. Nuno Meu irmão, Spencer, Tom Antunes, Milhos, Romilton Faria, tudo que sabem bem, de irmão. artes. Ah? O quê? Ta da paz. Cumprimentos lá tudo. Yes, cumprimentos tudo quem é que está ali, nos dá sinal de vida, nos manda perguntas, nos interage para nos conhecer melhor esse grande artista que é Melo Aires, Aires Melo. Ok, tá. então continua na desenho, né? Vou fazer algum tipo de formação específico ou vou é mais autodidata? É mais autodidata. Sempre foi desde sempre, sempre um djobe prende mais, cada vez N ta odja algun kuza N ta kre prende mo ki fazedu, kuzê ki mo ki kel artista konsigi txiga la, sempre foi kel sempre dan kuriosidadi, N ta odja un kuza N ta kre ta kre sabe material, acho ki tudu artista é si, es ta kre sabe ki material ki fazel, ki papel, ki mistura. N ta kre sabe tudu kes fla. Senpri N kre sabe, senpri N tenta faze pa parse igual pa si N ta dumina kel téknika no. Mas N ka tevi un formason na kel ária li, senpri N foi autodidata, né? I prontu, N kumesa trabadja freelance mutu sedu, pur isu dja Senpri el fika-m pa tras kel parti di studa kel kuza li. Senpri N ba ta faze trabadju, N ba ta prende. Sima N ba ta faze, N ba ta prende. Si kalhar, si N tivesi studu éra más rápidu nha aprendizadu, má N atxa ma N ta xinti más, ta da-l más valor óras ki N ta prende-l tanbê di mi pa mi. Né? N ta xinti un nisisidadi, N ta konplimenta-l, né? N ta xinti un nisisidadi, N ta, ta djuda. Acho ki kel kuza di studu akadémiku, ser autodidata, tudu ten se vantajen i desvantajen. N ten txeu amigus ki es faze akademia di arti, ami N ka faze. Mi tanbe, mi maior parti di kuzas ki N ta faze é mesmu autodidata i ku ajuda di otus pesoas sima bo e, né? N ta atxa ma kes ki bai pa akademia di artis si tanbe es ten ses otu ladu ki tipo kel preson ta kaba pa faz, pa pôs faze alvês alguns kuzas diferenti do ki ses ta fazeba se serba autodidata. Tudu ten un vantajen i desvantajen. I dipôs bu ser autodidata, ka kre fla ma bu ka sabe nada, pamodi sima bo mesmu bu fla bu ta sta konstantimenti ta aprende. E, que, e é aquele que te importa. Sim, aquela. Por exemplo, vou também um curso de 3 anos e dificilmente terou uh, aquele, aquele aprendizado que você tem desde de menino até agora. Por exemplo, você, você, imagina, o, o studa un área ki ka ten nada a ver ku arti, di repenti na désimu sugundu bu disidi ma bu sta studa arti i na kel 3 anu bu ta studa arti bu ta kre, bu ka ta ten kel bagaji sufisienti pa pa bu sabe muntus kuza na 3 anu, ne? 3 anu é un ténpu mutu kurtu pa bu prende un arti, ne? Si kalhar bu ta presiza Precisa di un tempu mutu más longu. Por isu ki sempri algen ta ta kumesa mutu antis. Algen ki ta interesa pa arti ta kumesa mutu, mutu antis. Yeah. Também é Yeah. isso. Também. Acho que tá depende. Também. Ok. Sim, E sim, tem vantagem. Tudo tem essas balanças, tem que pôr na balança para ver qual que tá. Você está pende para um lado, outro está pende para aquele outro. ok. Nunca é que é 100%. Uhum. Nu tene un pergunta li di photography underscore 97 e essa ta perguntou kal ku ta prefere desenho digital ou tradicional? Kal ki ta prefere? Aham. Adivinha, adivinha. A mim ta atxa ma é tradicional. A mim ta pa tradicional, pa mim ta prefiro tradicional, então ka sei. Tradicional é, é 10 vezes melhor para mim, mas só que digital é aquela coisa, na balança, ou que apoio para rapidez, normalmente eu não estou trabalho, a mim tá trabalho como um ilustrador e comercial, né? Tem que tá, entrega coisas mais rápido, digital está facilitando aquele lado. Agora, se é um trabalho ki N ta atxa ma el ten más valor si N faze-l tradisional. Valor en termus estétiku i en termus tanbê mésmu pa dipôs pa pode bende kel óbra orijinal i faze spozison, kel-la tudu N ta faze-l na dijital. Na tradisional, si N tiver tempu tanbe pa isu. Ma dijital é más rápidu. N ta prifiri tradisional. Ok, nton é li nu tene resposta es pergunta. Nhos pode sta vontadi pa faze pergunta tanbe, tantu pa mi komu pa Aires, ma foku é na Aires. Mi kaminha di Mário Tavares li, personagens di Mário Tavares. Logu ku N ka sei se sta Chibinho. Logu ku Chibinho. Se odja, ta fla-l camisa ki oferesan. Oh, olha só! Oi, Simone e Iva, hello! Olá, Simone. Uhum. Bu konxe-l? Pessoalmente? Pessoalmente? Pessoalmente, a maioria de algen ka konxe pessoalmente, txeu folgadu. Ok, então, nes momento na undi ki bu ta faze bu arti, bu ilustrason, N sabe ma ilustrason é un kuza tanbe ki é tipo, ma ki N ta fla, ta da-u liberdadi di vive undi ki bu kre, na maior parti das vezes, né? Nes momento na undi ki bu ta sta tipo residência pa bu faze bu arti, é li na Cabo Verde ou na algun otu lugar? Sa, na momento sta na Cabo Verde. Sta li na, na, na casa também, ta trabalha na casa. Di onde que sta é, é tipo tem um espaço, tem tem sala, cozinha, tudo pegado. Da trabalha naquele espaço de sala. Uhum. Tem materiais de, de tradicional, tem materiais de kel digital, N ta meste só kel iPad ku, ku caneta. Uhum. E tradicional, N sa ta tenta, tudu bes ki N bai pa Portugal N ta kre traze alguns material ki N ka ten li, N ta traze alguns ki ta falta-m. Pur izénplu, gosi li sa falta uns lápis a karvon, N ka sabe na undi N ta atxa. Lápis N tene di? karvon mesmu, ka karvon. Oh, ok. Bu ten? Oh, yeah. Opstan. N tene nha caixa ali. Ah, é? É próprio carvão. Txeu não, abri só para um hoje. Não pode hoje. Ok, eu tenho que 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 carvão mesmo, que stick, né? Muito bem. Yeah, aquele é um caixa de óculos que tinha põe carvão, aquele é a caixa dos carvões. Ok. Ok, bem, bem, bem te arranjou um, te arranjou um. Obrigado, tá buscando, tá lá buscando. Bem, te arranjou um. E eu já não sei, ele na Cabo Verde, mano. A hora que mesmo, tipo, não arranja companheiro. Sabe, Ou a hora que sabe pode ser escasso. Tudo coisa escassa. Ah, tudo coisa escasso. A hora que vou, a hora que vou, ah, tipo, vou comprar faixa, para mano, eu sei, para saber quando é que eu vou tornar. Então, é assim. Então, queria falar nós, Aires é um dos artistas convidados para a Natal e Fest. E também está conosco para pintar aquele mural, para fazer nossa comunidade ficar ainda melhor. Que também ser na Escola Capelinha Tira Chapéu, também está se presente na Feira da Arte e na atividades, então pode bem e conviver com ele. Então, queria saber, Aires, como é que você está sentindo aquele festival de arte urbana ali que se vai acontecer ali na Cabo Verde? Ah, também é uma excelente iniciativa, desde já. Tá bom, mim sabe, é bom que, que sabe à frente, que tem mais pessoal, mas agradecer a boa para para e quem que cria mesmo de, de base. Uhum. Bom, bom show, vou que contactar, né? Que as pessoas ainda constam, muito agradecer a bom tom, depois botar divide agradecimento para esse também. Yeah, E dá também uma excelente iniciativa, é coisas que devia, devia ter e com mais, mais show, né? Mais constância e um, um tipo de festival tipo esse que a Santa faz, traz mais artistas de fora, leva também, né? E cria aquela conexão para não para não ter mais força, né? Para artistas ter mais força. Mas normalmente artista é um ser muito à parte. Cada artista mora em uma ilha. Né? Junta, não tem que ter partilha também, que é uma coisa que é importante, partilha conhecimento, partilha experiências, tudo que é lá. Né? E uza tanbe mentorias tanbe, kel-la é inpurtanti. Ken ki ten más anu, sima mi, N ten más anu, ta ta pode inxina algen algun téknika, algun forma tanbe di djobe trabadju, kuma ki ta aprizenta, kes kes kuza la. I kel kel festival li, el ta ben da txeu oportunidadi pa kel-la kontise tanbe. Nu ta faze nos trabadju, artista ta expõe más. Otus artista ta prende, tudu ta prende kunpanheru, un más ki es otu, né? Mas é kel-la ki é objetivu tanbe, ki ta atxa ma é objetivu di kel festival li, é konheser otus artistas i prende ku isu. Nu ten ki ta ten ki ta ta oferese más trabadju di artista pa pesoas odja valor i valoriza tanbe. Yeah, ta konkorda plenamenti ku kel ki bu fla, izatu. Realmenti, N ta fla sempri ma Kabu Verdi é pikinoti dimas pa nu fika ta izola. E nos, nos so nu ka ta bai nun lugar. Já é isolado, às vezes já é isolado, já nu ka pode izola más ki si. Exato, exato. Ten más sentidu nu tenta labanta nos tudu djuntu, né? E alvês, Claro. e dipôs Kabu Verdi é fásil bu desanima, má bu ka pode dexa kel-la kontise. Então, nu tene un pergunta li, nu tene más un pergunta pa bo, ki é, pergunta ta ben di Romilton Faria, e é fla, preciso ter dom para aprender a desenhar? Pergunta pa nha broda Aires. Tom, Aires, fala, bu meste di ten dom pa bu prende desenha? Por acaso, N sa ta falaba ku kel kuza, kel kel asuntu li é bokadu. Desde já, dja N da Romilton alô li. Nha mister Romilton, ora, longa data. E N ta falaba ku Yannick Oliveira sobri sobri talentu, né? Talentu Ta atxa ma talentu é txeu sobrevalorizadu na na artista. Es ta poi talentu tipu komu un un kuza primordial pa bu ser un artista, pur izénplu, pelu menus ilustrador, né, ki mi é, é ka primordial, é más inpurtanti é bu prende fundamentus i bu bu persisti, bu ripiti, bu ta ripiti. Kel, kel, por exemplo, sa meste prende desenha figura humana. Kuzê ki ten ki faze pa desenha figura humana? Ta desenha figura humana tudu ora, tudu ora ta desenha di várius pozis, várius maneras, ta ntende? Sa meste desenha prédius, kuzê ki N ta faze? N ta desenha perspetiva, N desenha perspetiva, kantus perspetiva, diferentis ângulos, diferentis níveis, né? Diferentis pontus di fuga, diferentis, ta ntende? Bu ta, bu ta prende-l, mesmu ka ten kel talentu sima es ta fla, bu ta bu é forsadu a prende-l pamodi ser umanu ta prende kuzas. Ô bu ta prende, bu ta prende kuzinha, bo si ka sabe kuzinha bu ta prende kuzinha, bu ka meste ten talentu, bu ta prende. Ô nau? Izatu. Si bu meste prende konduzi, bu ka ten ten talentu, bu ta prende. Bu ta prende, bu ta prende faze, bu ta prende kes fundamentus básiku. Agora, kel diferensial di di un ser más bon ki kel otu. É kel ki N ta atxa ma la ten kel kuza di talentu. É bo bu ten kel apresu, bu ta xinti, bu, é sima ki es ta fla, ken kóre por gostu non kansa. Kel Pesoa ki sa ta prende kel kuza, kel kel trabadju, kel dezenha figura umanu, aí el sa ta faze-l, el sa ta xinti prazer nel. Kel otu ka sa ta xinti prazer nel, el ta prende-l, ma dipôs diferensa é ki kel ki ta xinti prazer, el ta konsigi bai más lonji pamodi el el ten un otu plus, un otu plus. Kel otu se kalhar ta bai ti te un anu ta dizisti, ô di li 3 anu ta dizisti, di li 10 anu ta dizisti. Ma kel ki ta xinti prazer sénpri, el ta konsigi sénpri ten un kuza ki ta mante-l la ta faze-l. Entende? Izatu, izatu. Acho ki ta entra kel talentu. É más un amor, un karinhu, un dedikason ô é más. E pronto, acho que é isso. Acho que é isso. Izatu. Acho que N responde. N konsigi Yeah. responde. Bu responde muito bem, muito bem. Ami N ta kustuma fla ma e prende desenha ma tudu algen, kualker kualker pesoa é kapaz di prende Hum. desenha. Pamodi kualker kuza ki bu ta poi odju nel é ka nada más du ki formas jeométriku. Tudu algen ta konsigi faze un linha retu ô ka retu. Tudu algen ta konsigi faze un kuadradu. Tudu algen ta konsigi skrebe. Exato, bu ta konsigi pega na lápis, bu ta konsigi desenha. Mesmu ku pé, ten algen ki ta pinta ku pé. Pode. E kela. É, é questão daquele bloqueio. Pessoas normalmente põem um bloqueio, ou que põe um bloqueio na cabeça, uma coisa consigo fazer coisa lá e já está torna mais complicado. Que ali na tudo. Na tudo coisa. Exato. Exato. Importante é bu pega, bu tenta simplifica coisas e bu persiste. Sim, sim. Tipo, um rosto é ka nada mais do que um quadrado que bu ta arma Yeah. afinalado i bu ta Sim. djobe na proporções, 3 quartos. Yeah, é kel-la. Então, Kel-la, sim, kel-la não, tem um livro de um, ele, acho que era um professor de arte, ele é George Bridgman. Ele está a fazer construções, está a dividir, ele tá simplifica o corpo humano através de formas, eh, tipo blocos, né? Yeah. Cabeça é um bloco, É um kuadradu, sima sa fla. É un bloku, bu ta pô-l na várius ángulo, é un bloku, ta kontinua un bloku. Korpu li tanbe, tórax, é otu bloku. Kel tanbe é otu bloku. Pernas, el ta dividi tudu en, ta sinplifika-l, ta ntende? Sinplifika-l ki bu ta konsigi persebe kel kuza. Óki bu kumesa ta faze trabadju ku bazi, ne? Fundamentus, ke kel é fundamentus. Ta kumesa fundamentus, bu ta konsigi kria un personajen ki ta voa, ou ta salta, ou ta faze kalker kuza. Ma é tudu através di fundamentus. Base. I nen bu ka meste kumesa pa kabesa ou pa pesoa, kumesa pa kel ki bu gosta. Dizenha un basora, dizenha un pá. É kumesa ta faze kel linha. Ya, ningen ka ta dizenha so rostu di algen. Seja un pá, un livru, un kadernu, literalmenti panha kadernu, poi bu frenti bu dizenha un kadernu. Depois bu ta bai pa kel más kompleksu. Claro. Sim, é assim que tem pergunta. Tudo coisa começa Yeah, exato. de base. Se já começa de base, vai ter um, tem sustento. Exato. Ok, não tem mais uma pergunta de uh, Photography 97. ki fla ki tipu di trabadju dentu di kuzas ki bu ta faze ki ten más merkadu. Já agora, fã di bus trabadju. Ki tipu di Obrigadu. trabadju dentu di kes kuzas ki bu ta faze, kal des ki ten más É quem saída? faz pergunta? Photography? Photography underscore 97. Ok, fotógrafo underscore 97. Uh, tipo de trabalho ki ta ten más saída pa mi nes mumentu li é banda dezenhada, N ta fla banda dezenhada, N sta konstantimenti ta faze pájinas di banda dezenhada, é kuza ki ta ki ten ki N ta faze senpri. O a sigir é ilustrason, ilustrason pa livru, ilustrason pa kapa di CD, pa posters tanbe. Kapa di livru e más isso. Kes dos la ki ten ki ta ki ta faze trabadju más txeu. Agora, N ta kre faze tanbe, N ta pensa na Cabo Verde, N ta kre faze senpri murals, pamodi li murals si kalhar é kel midjor kuza di promove tanbe bu bu trabadju tanbe. Txeu Txeu pesoas ka ta konxe-u, má si es odja un mural, es odja bu nómi dja es ta relasiona kel mural ku bu nómi, es ta bai djobe-u. Inportanti isu. Debe txeu ténpu fora, dja pesoas li ki konxe-m i so maltas ki nha kolega ki N ta dizenha, ne? Ki sabe ma N ta dizenha i alguns maltas komu nhos di arti tanbe. Nu tene más un pergunta li di Grande Elder Cardoso. Elder. Elder Broda, broda, broda. E fla, que Ora. dia nu sa toma aquele café go, ou chá, ou mesmo tinta também. Estão uns comestíveis quase. Mais tinta comestível. Yeah, eu só queria que nós toma aquele café go. Não tem que estar combinando. Vou estar na Palmeira, Hã? é para não dar expediente. Exato, Éder, vai Palma deixar está na amanhã Palmeira, de cedo. Não tem que estar combinando. Hã? Ah, Éder, você na maio, né? E si, bom, se sa ali na praia, então fala, bate no manhã de cedo, você tá a tomar café tudo junto, tudo artistas, manhã de cedo, lá Ou na não? Rua da Arte. Bu que dia que tá bem demais, ainda você lá ou você ali, bom. Elder, dá sinal de vida. Ah, você esse tá fica para próxima. Então, tá achando na pintura, tá dar aires fala, tá tudo alguém fala, boi mais um bem-vindo. Já você sabe, mas bom, foi literalmente primeiro alguém que contata, mas infelizmente bom, uma pessoa se agenda. Tá fica para próxima. Agenda lotada, né? Mas pode bem, não está ali, segunda-feira ainda não está ali, Elder, dan fala, buta fala onde que está, tá falando onde que está, não tá bem. Bu sabe, nos é super bufão. Elder Cardoso, se que tá seguir, seguir, grande pessoa, you Eu know. sigo. Põe protetor solar porque queima. Hã? Kuze ku flyers, nunca ouvi, desculpa. Pa não, pa seguir sim. É, pa sim, é, é bom, é bom, é bom demais. É bom sim. E é txeu, ele também tem txeu que pe mostra também, pe mostra maltas, pe mentoria pessoal também. Aconselhamento, é, tem uma disciplina louvável. Yeah, aquela, aquela não tem que falar essa disciplina, essa ética de trabalho é uma coisa que Sim, vale a pena ela é estudar mesmo. Bem, bem. Ok, então nos live já na fim. Antes de ir no fim, eu queria agradecer todas as pessoas que estão ali. Muito obrigada. Se você tem alguma pergunta, goste a hora depois. Vamos eu não aceita mais um, senhor foi. Já, eu não sabe. Aires, você tem alguma consideração final para falar? Alguma coisa mais que você gostaria de acrescentar? Bom, já sabe, tchau, mas pronto, é mais um vez, então agradeço o convite para para a iniciativa, para as iniciativas ali, para esse festival, tal, e ainda espero, me continua, me prevalece para longos tempos e te ajuda vários artistas a ser conhecido, a desenvolver, a fazer trabalho para ser reconhecido também. Yeah. E pronto, é isso. E amanhã para não olhar. Yeah. As pessoas giras. So excited hoje passou um computador, minha marca tem um problema. No aeroporto. De pai no aeroporto para me pagar. Mas que tem problema. Não tá dormindo assim, claro que tá dormindo ali. A mim, uma coisa que eu sei que sabe, quem é que tá ali na live sabe. A minha dramática e a minha bona overshare. Não tem que me jogar aquela má, não. Ok. E queria agradecer, antes de esquecer, tem uma lista de pessoas que tem que agradecer. Queria agradecer todas as pessoas que estão ali na live. Queria agradecer a amazing e equipa que tá consiste por minha husband, amazing assistente e fantástico. Yeah. Yeah. Queria agradecer Naomi King e que já está no avião também. Câmara Municipal da Praia, que está dando grande apoio. Muito obrigada, muito, muito obrigada. Sem esta serba, cada serba possível. Escola também, que seria no mural cheio de power. Yes, let's do this! E quem é mais? Não sei se esqueci mais algum. Yeah, e também, também tem workshops durante o festival. Amanhã tem um workshop de profissionalização de artista, está sendo na Palácio da Cultura. Eu sou tudo convidado. Yes, yes, yes. Você pode join na página para mais informações. Eu faço, eu faço que é lista para para alguém escolher papel. Lista para alguém Para muros. Oh! Oh! Aquela, aquela ainda não. Pô, mas tem um outro coisa que não tem que fazer antes. Que não tem que ir experiente nela antes. Mas ele está bem. Ele está bem. Lista já está feito mentalmente. Como é só é números que não estava depois. Era um tapanho para dois lugar. Mas tem outra coisa que não tem que fazer antes. Yeah. Então pronto. Amanhã eu vou estar falando. Yes, tem que. Yeah, yeah, boy, ele só só. Yeah, é sim, mas... Ah, Vai moça, dormir. Maria. Descansa um bocadinho antes para o aeroporto. Como, Kuzê? Vou descansa um bocadinho antes de voar para o aeroporto, ok? Antes do aeroporto tem um outro alguém que está dentro também. De, Ah, de é. interior. Yes, tem que ser. Aberto já. Anyways, também, ah, antes de esquecer, não tem feira de arte, dia 11, sábado, de 10 horas para 3 horas, lá na Rua da Arte, na Terra Branca. Tudo alguém sou convidado, por favor, nhos bem, nhos leva amigo, nhos leva família, nhos leva inimigo, nhos leva combossa, compadre, comadre, tudo alguém. Ela terá problema, mano. Se terá problema. Rua da Arte é grande, por isso cada um fica num banda, basta tudo alguém só lá. Ok. Esse. Então pronto. Se ka ta da pa bai, fla alguém pa Tu, bai, Elder, tu, você é tu, tu, intimado, tu toma alguém conta. bai, fla me Elder que fla pa bai. Thank you, desde já, obrigada. Yeah, ok. Então é isso. Muito obrigada, Aires, por disponibilizar Yeah, o obrigado. tempo, os skills. Muito, muito obrigada. Sempre, Já sempre, não se tá sempre bem. às ordens, ok? Muito ok. Então tá, usa e abusa, já que já vou falar que não, agora o problema depois. Abusa, abusa com o jeitinho, ok? Ok. Então, beijinhos. Boa Ok, noite, vá. abraços para a família. Ok. Igualmente. Boa noite. Abraço lá para Sandro, com Marta e tudo. Yes. Ok, antes de esquecer, mais uma coisa que eu quase te esquece, são um concurso Certo. de freestyle, meus job, top it, lá na página. Se você faz freestyle, let's go for it. E até já, já tem que bem. Tchau. Tchau, tchau. Tchau.